Ciepły i przyjemny świt na wybrzeżu Morza Czarnego. Umiarkowane fale delikatnie uderzają o burtę łodzi. Morze jest spokojne i łagodne. Przynajmniej tak się wydaje na pierwszy rzut oka. Operacja ta była cały czas utrzymywana w tajemnicy. Trzy do 4 minut po przelocie samolotu Su przeprowadzono atak bombowy. A ta flaga wkrótce będzie powiewać nad Krymem. Chwała Ukrainie. Chwała bohaterom. Grupy personelu Sił Specjalnych Wywiadu Obronnego Ukrainy wyruszają na kolejną misję bojową. Dziś ich specjalnym zadaniem jest zwrócenie jednej z platform wiertniczych należących do Bójki pod kontrolę Ukrainy. Operacja ta była cały czas utrzymywana w tajemnicy, ponieważ gdyby wróg zdał sobie sprawę z tego, jak śmiało się do niego zbliżamy, przeciwstawiłby się nam w taki czy inny sposób. Byłby to policzek dla wroga. Bojko Drylin Towers to platformy wiertnicze u wybrzeży Krymu na Morzu Czarnym. W 2015 roku, po aneksji Krymu, wieże wiertnicze typu Jackab zostały przejęte przez wojska rosyjskie i odholowane bliżej krymskiego wybrzeża. Wraz z rozpoczęciem inwazji na pełną skalę Rosja wykorzystała platformy wiertnicze do celów wojskowych. Na platformach wiertniczych Rosjanie założyli składy amunicji i paliwa do helikopterów. Umieścili również stacje radarowe na wieżach, aby monitorować sytuację na całym Morzu Czarnym. Droga do celu jest szczególnie niebezpieczna dla sił specjalnych. Na otwartym morzu są praktycznie na wyciągnięcie ręki. Nie ma gdzie się ukryć przed rosyjskimi samolotami i dronami. Nie mogliśmy użyć dużej łodzi desantowej, ponieważ mogłaby zostać wykryta. Tak więc, pomimo fal, udaliśmy się na tę platformę gazową na gumowej łodzi. Niech to szlak. Strzelali do nas. Tak, użyliśmy środków technicznych. Przelecieliśmy dronem nad całym terytorium, przyjrzeliśmy się strukturze platform wiertniczych, jak się tam dostać, gdzie jest wejście, ile metrów trzeba pokonać po schodach, których będziemy używać, a także najbardziej prawdopodobne obszary, w których mogą znajdować się miny i tym podobne. W końcu łódź wojskowa dociera do celu. Morze zaczęło się burzyć i bardzo trudno było zacumować małą gumową łódź. Najtrudniejszą rzeczą, moim zdaniem, było zacumowanie i dotarcie do tej platformy z jednego prostego powodu: morze było wzburzone, a warunki pogodowe niezbyt temu sprzyjały. Gdy to nastąpi, komandosi rozpoczynają inspekcję platformy, przestrzegając środków ostrożności. Jednym z wyzwań, przed którymi stanęliśmy, było coś, czego się spodziewaliśmy, ale nie sądziliśmy, że się wydarzy. Był to wrogi model samolotu Su zmierzający w kierunku wyspy Zmini i przelatujący obok nas.
Samolot wroga leciał w bardzo bliskiej odległości. Odległość od nas wynosiła 500 metrów. Było to w czasie, gdy wykonywaliśmy pracę na dużej wysokości, aby zdemontować sprzęt rozpoznawczy wroga na tej platformie wiertniczej. Nie wiedzieliśmy, czy samolot nas zauważył i zamierza zawrócić i otworzyć ogień, czy też leci na inną misję. Istnieją różne możliwości. Może to samolot patrolowy, a może zostaliśmy zauważeni. 3 lub 4 minuty po tym, jak nieprzyjacielski samolot Su przeleciał nad wyspą Zmini, w pobliżu platformy wiertniczej przeprowadzono atak bombowy. Zobaczyliśmy bardzo jasny błysk z wyspy, widoczny nawet w odległości, w jakiej się od niej znajdowaliśmy. Dzisiaj zniszczenie sprzętu wroga zostało zakończone. Po zniszczeniu radaru wroga pod osłoną nocy, żołnierze sił specjalnych wrócili do domu. Kilka dni później na platformę wiertniczą powrócili żołnierze wywiadu obronnego Ukrainy. Teraz muszą odebrać wrogie trofea, które znaleźli ostatnim razem. W tym celu nie są wysyłani w jednej łodzi, jak ostatnio, ale w 2. Podnieśmy go. Teraz pokażę ci, gdzie musisz iść. Jeśli chodzi o wrogą stację radarową Neva, była ona dla nas bardzo ważna, ponieważ wykrywała potencjalne cele i działała jako repeater, przekazując informacje o tym, co dzieje się na morzu do ich kwatery głównej. Wspięliśmy się na szczyt, sprawdziliśmy, czy jest zaminowany, wyciągnęliśmy sprzęt na linię, przecięliśmy go piłą łańcuchową i ostrożnie opuściliśmy stację radarową na dół za pomocą sprzętu turystycznego. Stacja radarowa Neva nie będzie już monitorować naszych działań na Morzu Czarnym. A niekierowane pociski lotnicze będą potrzebne naszym obrońcom i wkrótce zostaną odesłane Rosjanom. Kiedy weszliśmy do środka, w maszynowni znaleźliśmy niekierowane pociski lotnicze. Biorąc to pod uwagę, zdaliśmy sobie sprawę, że wróg używa tej platformy wiertniczej do uzupełniania amunicji. Znaleźliśmy tam również zbiorniki z paliwem. Oznacza to, że ta wieża była bardzo ważna dla wroga, ponieważ tankowali tam paliwo, a także uzupełniali amunicję. Podczas jednej z misji bojowych rosyjski myśliwiec Su-30 zdołał namierzyć naszych żołnierzy sił specjalnych na łodziach na środku otwartego morza. Bitwa się rozpoczęła.
Rosyjski samolot próbuje zatopić nasze łodzie ogniem dział i rakiet. Nasi żołnierze odpowiadają ogniem ze wszystkich dostępnych rodzajów broni. W końcu udało nam się uszkodzić rosyjski samolot przenośnym zestawem rakiet przeciwlotniczych. Uszkodzony samolot szybko opuszcza pole bitwy. Rakieta. Rakieta. Prawie zniszczyliśmy samolot Su. Dymił. W wyniku trudnego manewrowania łodzą pod ostrzałem wroga, jeden z naszych myśliwców został sam za burtą na Morzu Czarnym. Ciężki ostrzał z rosyjskich samolotów zmusza nasze łodzie do oddalenia się od miejsca, w którym żołnierz sił specjalnych wpadł do wody. Jednak gdy tylko nadarzy się okazja, natychmiast rozpoczynają poszukiwania żołnierzy. W ciągu kilku godzin Dran odnajdzie żołnierza sił specjalnych ze znakiem wywoławczym Conan w Morzu Czarnym i rozpocznie się operacja ratunkowa. Lotnictwo wroga wie o miejscu pobytu naszego myśliwca. Rosyjskie samoloty jeden po drugim wlatują w obszar poszukiwań. W końcu naszym ludziom udaje się dotrzeć do towarzysza i ewakuować go. W sumie Conan spędził ponad 14 godzin na pełnym morzu, demonstrując godny przykład odporności i bohaterstwa. Panie prezydencie, Dla Ukrainy operacja odzyskania platform wiertniczych na Morzu Czarnym miała strategiczne znaczenie. W rezultacie Rosja utraciła dziś możliwość wykorzystywania tzw. platform Bojko do celów wojskowych. Tracąc sprzęt poszukiwawczy na tych platformach wiertniczych, Rosja traci możliwość pełnej kontroli nad Morzem Czarnym. To przybliża Ukrainę o wiele kroków do odzyskania Krymu. A dokładniej, o wiele mil morskich.